Moni datum eprangalong komentu lapen ko ana porsi kopia kisung si moni da kaya long asona sona kisung kacetongji maduta jiputhekte lason si Jiren Terang lapen Rebecca ingtipia tumpir the kereng ji aphan mate hem kecho ke jun lapen osomar loke pacholi ji pen chenglok asona son anta laswa kulat kachubi pen loksi hem kecho ke jun lapen osomar loke pacholi ji anta laswa kulat kachubi dun pensi jepang rengkong kulat kibi ke pang cheng ji aphanta north east puato malongsi lon to entunsi kulat chubi dun bonta arnikang sam karena vedeta hot candle kailo laswa meabang plastik lapen kulat akhormu plastik ahomalong mea de dun oramat men kulat arlo akhormu anta mejo pilap kulat ahem phuatomta chirujo ase arjulongsi adungarai arakatom bang ingkoi so sedunsi makeupa mepdun chi aphan chirabdun sitame ghontai sian makeupa mepji aphan un edatsi aphike kulat arlo sabun sang thoila kep tangka lapen kulat arlo ahrmu anta me topilapsi pangjir khan nonapor kisung thektik lasi prabjin pen Caribbean long autonomous council CEM Dr. Tuliram Rongkhang lapen nilip MAC Pobito rong piatum kerab Japan kulat ahempu Jiren Terang lapen Rebecca intipiatum mekri meklang pen kachuningri padupo plastik do angke nilitum ta customer do amban ke customer anat chelang nung rong la parum me dam bom bang nilitum da chichini ne derla aman ke hame pithur plastik methur angke hala sang sabun jimat ko te ki chuna ya son along dun lon ke thur an sin nilitum ta dokan pen hong ulai lon ke kopi ko son lo nilitum da chichini ne derla Kala nang itu dukan hormu tangka kering pindah cupon long mani. Cupon long lo. Lah. Tangka ang ton lah belu. Lah. Dukan arlo hormuan ke. Cupon el gadi. Cupon el. Tenang itu kamat hateng pen nonang itu kasih sabat teng pen. Ko an me cupon lah. Ko an amoy itu je. Di cupang itu ulo mani sang ta pinang do de kem ne do lapen la hormu so hagir sang ho jiman gote ang ton la sabuna jang thu refine pen ke do ulo pasi lakling ke ta hai po mi choda ya kom si kom ta 80,000 men 90,000 ni ke do po mi ke choa Tela la dukan arlo la nang tum tangka kering ibin da cupon malah. Cupon lo. Mane la arum ben si me nang thur ur ka de. Thur ur lo. Di bol box sen me thur ur lo. Anke chiri mun tong thek de lo ni ta. Ur pulan ke ulai lap lo. Adukan arlo pen ulai lap lo. To si non militum ki sung thek tik lo. To si nang litum la Caribbean long ke jatum CEM atum sami nang kerab dun ji phansi ni lihin den chuni hilo ati mani litum ke kidu thekti pena joksi ni litum lun cho en chot pen sila dang so dokan ka chubi pen ni litum la pusi osomar school chopadun hem ke cho kanta la pusi suli bom lo la sin litum ning duk lo nona por ke la si nang litum nah rabdun dek tha pasin lihin pen kachuning rilo Caribbean long ke jatum take ding atum EMCM atum pansami ni lihin den chuning rilo me pen men kupuson pen ani closest ama la so polotin alo che thap ulo men thur plum lo la so me pen ama angke nilitumta penansuta hongnat barlo la pen la bangso ke barun ho men la hai amar atar an setami cholap lo jang thu ke me la pen refine abong hai an cholap lo la pen la hai amar an da lukson la an lo la si sang la ke kado ka be kem ne doji la bangso sang da chopon der lo la si non nilitum Caribbean long ke jatum
aphan ke chuningri dunji ke lahelo CM Dr. Tuliram Rongha alangli kerap thepik aposi non nili tumbhan sutame non nili tumakisung ke dukalong sutame nang cherap dun thekjima pusi nili chuningri lo lapen nili MSc pubitro rong pia phan sutame nili ke chuningri dunji ke lahelo non nili tumakisung along nang rabdun vek tha pusi nili hin pen chuning rilo la pen nili tum labang so amar non me ke chupon ke kado kawe lak ke lele choji thai sita suri trokner ke ba suri troksir ke bak leji la pen poisa ke reng an sita me chupon derlo me chupon derlo la pen mar an sita me chupon laplo la ধুনিরা মিটি রং মেকার লো লসে পিনি ঘটনা গেল লো বাজি ট্রক আলম লসে ডাক নি তুমা মে হাই লো মাই তুম রং সি লো আলাং তুম কিসুং টেকটিকা পর লো নি তুম কাদু উইতা থেগলং প্রং লো লাপেন মেন কোসন নে কেন্ডেল আমি কিছু পেন জক দোকান ahor muan tam bicho thai lo ni tum ke kerap dun long vega tum lo ke pa map dun tum lo ahok lo lang tum kisung thektik lo na sinilita nali tum alang tum kisung thek dun long si ining duk lo masi nai tum ang nu kholang si la bang so me kichu hut bang on bang tum la me pa map mi pa map dun ini ke bang krip phone ne bang koi ne duji masi la me kon apor duji la me kichu ka 2 minute ada kontan bang do ma घंटा सी बाग दुजी अथे दा चिप तंग हो पिने प्लास्टिक से बिसी के ओंग मदे दे हमसे दा मी मेन थुरबुरा समसे मसे राब दुन ने बिरसन से लुक्सन पे लो हार्मोन ता सांग मपन लंग तुम च थान लो सांग ना बेक कैप ने मेचो दे लो मोइदा आटा जंग थु रिफाइन का दु जंग थु के मे रिफाइन दा मेचो लाब लो दुकान हेमार लो की दो परang ke chulab ga दुकान हेमार लो के दुकान के माने 70% के मेचो दे लो सिनी दिता चिनी दो